10 ရက်တရားစခန်းပွဲ9 ရက်တရားစခန်းပွဲစသည်ဖြင့်နှစ်စဉ်ကျင်းပပြီးတော့အင်္ဂလိပ်လိုပရိစ္ဆသမုပ္ပါသင်္นานတရားတော်မြတ်တို့ကိုဖျားတပည့်တော်များသိတာလေးတွေကိုပြန်ပြီးတော့သိတလောက်တတ်တလောက်ကလေးတွေကိုပြန်ပြီးတော့ပြန်ပွားစေခြင်းနဲ့စေတနာနဲ့ဖျားတပည့်တော်တို့သင်္นานလေးတွေပြုလုပ်ခဲ့ပူပါတယ်ဗျာယခုလည်းပဲဆရာတော်များအားလက်တဲ့အချိန်ကလေးပရိစ္ဆသမုပ္ပါသင်္นานတရားတော်မြတ်တို့ကိုအကယ်၍စိတ်ဝင်စားတဲ့ဆရာတော်များမိမိတို့ရဲ့ရင်ထဲနှလုံးထဲမှာရှိနေတဲ့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါအတိလေးကိုအင်္ဂလိပ်လိုလေးတွေလည်းပဲပြန်လဲပြီးတော့သတိရစေခြင်းဟာပြန်လဲပြီးတော့အမှတ်ရစေခြင်းဟာတတ်ထားတာလေးတွေမတိုးတက်ရင်တောင်မှပြန်ပြောက်မသွားအောင်ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ဘုရားတပည့်တော်များအခုလိုဒီသင်္นานလေးကိုပြန်လဲပြီးတော့လျှောက်ထားရခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဗျာအဲ့လိုလျှောက်ထားတဲ့အခါမှာဘုရားတပည့်တော်တို့ online ကနေပြီးတော့အခုလိုလျှောက်ထားတဲ့ခါကျတော့ level အနေအားတယောက်နဲ့တယောက် level အနေအားဖြင့်မတူနိုင်ပါဘူးဗျာအဲ့လိုမတူနိုင်တဲ့ခါကျတော့ဘုရားတပည့်တော်အခုအင်္ဂလိပ်လိုရောရွေးပြီးတော့လျှောက်ထားမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာအကယ်၍လေးလာပြီးသားဆရာတော်ဘုရားများကတော့ဖြင့်သိခံပြီးတော့နားထောင်မှာလို့ဘုရားတပည့်တော်များရှေးဥစွာလျှောက်ထားပါတယ်ဗျာလေးလာပြီးသားနားလည်ပြီးသားဆရာတော်ဘုရားများအနေနဲ့တော့သိခံပြီးတော့နားထောင်တော်မူကြဖို့လည်းပဲထပ်မံပြီးတော့လျှောက်ထားပါတယ်အခြေခံအနေအချင်းလေးလာခြင်းနဲ့ဆရာတော်ဘုရားများကိုဘုရားတပည့်တော်များအထူးရည်ရွယ်ပြီးတော့ဒီပရိစ္ဆသမုပ္ပါသင်္นานကလေးကိုအခုလိုလေးဖွင့်လှစ်ပြီးတော့လျှောက်ထားတယ်လို့သဘောထားရမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာအဲ့တော့ဘုန်းကြီးစောအဓိကကြီးကတော့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတွေအရင်ကတည်းကလေးလာပြီးသားနဲ့တူတယ်နော်ဘုန်းကြီးပရိစ္ဆသမုပ္ပါတွေပြီးသားမဟုတ်လားဒီမှာပြီးတော့တမဗျာဟိုလူကရေးတဲ့ဆရာကြီးဥတ္တန်တရေးတဲ့စာအုပ်တော်တွေကိုဖတ်ပြပါတယ်ဗျာဩမှန်ပါအဲ့ဒါဆိုရင်တော့လုံလောက်ပါတယ်ဘုန်းကြီးဥဇောရိကကတော့အင်္ဂလိပ်စာလည်းအခြေခံလေ့လာပြီးသားဆိုတော့ဘုန်းကြီးဥဇောရိကအနေနဲ့ကတော့အဆင်ပြေပြီးသားလို့ယူဆပါတယ်ဘုန်းကြီးပန္တိတာလားမသိဘုန်းကြီးပန္တိတာအတန်ပိတ်ထားနေဘုန်းကြီးပန္တိတာမပရိစ္ဆသမုပ္ပါဒ်တွေလေ့လာဘူးလားဗျဘုန်းကြီးနည်းနည်းလေးဖျားပြီးတော့နည်းနည်းချိန်လို့ရအောင်ဘုန်းကြီးဥပန္တိတာလားဥဒီရောလည်းကောင်းကောင်းမမြင်အောင်ဘုန်းကြီးမမဘုန်းကြီးဥပန္တိတာလားဒီဟုတ်နေတယ်နော်ချစ်သူတက်ကစီလာဘုန်းကြီးဘွယ်လေးမရှိပါဘူးဗျာဒီတော့ပန်းတော်တောင်တက်ကြပါဗျာဩမှန်ပါဘုန်းကြီးပရိစ္ဆသမုပ္ပါအင်္ဂလိပ်လိုတွေဒီတော့တိတိုင်းတော့မဟုတ်ပါဘူးဆရာတော်ဟောပြောတဲ့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါတွေတော့အလေးလိုခက်ပြလေးတာဖြစ်ပါတယ်ဆရာတော်ကျန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရေးသားတာတွေတော့ဟုတ်ပြီပါဘူးဆရာတော်ဟောတဲ့ဆိုတာကဒီရောဟောတာကိုပြောရလားဘယ်ဆရာတော်ဟောတာလဲဆရာတော်ဟောတဲ့တရားတွေဆရာတော်ပို့ချတဲ့အင်္ဂလိပ်လိုဟာလေးတွေဒီလိုလေးလေ့လာပြပါမယ်အရင်လေ့လာဘူးတယ်မှန်ပါကျွန်တော်ပြန်ပို့ချတဲ့ဟာလေးတွေဒီလိုလေ့လာပြပါတယ်နားတဲ့ဟာတွေပေါ်တော်များရှိပါတယ်ဒီလိုမှန်ပါဗျဒီတော့ဘုန်းကြီးတို့အနေထားလေးကိုရှောက်ထားကြည့်တာပါဗျမှန်ပါဘုန်းကြီးဥမန္တလာလားဘုန်းကြီးမန္တလာနော်မှန်ပါဘုန်းကြီးကြားလားဗျဘုန်းကြီးဥမန္တလာလားကြားရတယ်ဘုန်းကြီးမှန်ပါဗျပရိစ္ဆသမုပ္ပါသင်္นานတွေဘုန်းကြီးအရင်လေ့လာဘူးလားဗျဒီပရိစ္ဆသမုပ္ပါအင်္ဂလိပ်လိုတွေဘုန်းကြီးတပည့်တော်တို့ကြားမှာတစ်ခါစုံနေပါတယ်ဗျကြားမှာစံကြလို့5ကိုဘုန်းကြီး
Oh, kaya loy ko, mama loy ko siya ro. Oh, mama. Mama pia mama. Oh, mama ra so yin kaung pa le pia mama. ဘုန်းကြီးတို့အတွေ့အကြုံရှိပြီးသားဘုန်းကြီးတို့ပါလာတော့နည်းနည်းပိုကောင်းပါတယ်ဗျာမမဒီတော့နည်းနည်းလေးချိန်လို့ရအောင်လို့ဘုန်းကြီးတို့ဒီရောအခုလျှောက်ထားကြည့်တာပါဗျာအခုဒီသင်တန်းလေးကိုဒီရောအစကတော့အင်္ဂလိပ်လိုကြီးပဲလျှောက်ထားဖို့ရည်ရွယ်ထားပါတယ်ဗျာဒီရောရင်နှစ်တွေလည်းပဲအဲ့လိုလေးဘုရားတပည့်တော်အဓိကကတော့ဘုရားတပည့်တော်ဆရာတော်တို့ကိုရည်ရွယ်တာတော့မဟုတ်ပါဘူးဗျာဘုရားတပည့်တော်ကိုရည်ရွယ်တာကိုရှိနေတဲ့အင်္ဂလိပ်စာလေးပျောက်မတော့အောင်ဆိုပြီးတော့ဘုရားတပည့်တော်ကရည်ရွယ်ပြီးတော့ဒါလေးကိုပြန်ပြီးတော့ဆရာတော်တို့ကိုလည်းပဲအလေးကျင့်လေးလုပ်ဖြစ်အောင်ဘုရားတပည့်တော်လည်းပဲပျောက်မတော့အောင်ဆရာတော်တို့လည်းပဲထိုက်တဲ့လောက်အကျိုးရှိအောင်ဆိုပြီးတော့ဒီသင်တန်းလေးကိုဘုရားတပည့်တော်ရည်ရွယ်ပြီးတော့အခုလိုဆောင်ရွက်ပြုလုပ်ရခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဗျာဒါဆိုရင်ဘုရားတပည့်တော်လည်းဒီနေ့နည်းနည်းလေးအခြေခံစက်ဝိုင်းလေးရောလိုင်းပေါ်မှာတင်ဖို့ဆိုပြီးတော့ကြိုးစားတာညနေပိုင်းကလေးကတင်တော့မယ်ဆိုမှလိုင်းကစပြတ်သွားတာအခုမှပြန်ရသွားတယ်အဲ့ဒါဆိုတော့အခုပဲကပ်ပြီးတော့မိနစ်ပိုင်းလေးပဲကပ်ပြီးတော့အဆင်ပြေသွားတာဆိုတော့ဒီနေ့မတင်လဲရဘူးအဝိဇ္ဇာဆိုတာလေးတော့ဘုရားတပည့်တော်တင်လိုက်သေးတယ်အဝိဇ္ဇာဆိုတာလေးတစ်ခုပဲတင်လိုက်သေးတယ်ကျန်တာလေးလည်းဘုရားတပည့်တော်နည်းနည်းချင်းတော့တင်သွားမယ်လို့ရည်ရွယ်ထားပါတယ်ဗျာဒါဆိုရင်ဘုရားတပည့်တော်တို့ရဲ့သင်တန်းကိုအခုချိန်ကစပြီးတော့ဘုရားတပည့်တော်တို့စတင်ကြရအောင်ဗျာဘုရားတပည့်တော်များလိုအပ်တာရှိရင်လည်းဆရာတော်များခွင့်လွှတ်တော်မူကြဖို့ဘုရားတပည့်တော်ကြိုလျှောက်ပါတယ်ဗျာဘုရားတပည့်တော်လည်းပဲပြည့်စုံနေလို့မဟုတ်ပါဘူးဗျာဒီလိုပဲဒီလာရင်းနဲ့တိတလောက်တက်တလောက်ကလေးတွေကိုမျှဝေတဲ့အနေအားဖြင့်အခုလိုဆရာတော်ဘုရားများကိုလျှောက်ထားရခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဗျာPresently what I'm going to talk about is Paticca Samuppada and Pali word. In Pali language, Paticca Samuppada, as you know, Paticca Samuppada, the meaning of Paticca Samuppada, we have to know, we have to study. The meaning of Paticca Samuppada is really difficult for everyone, not only for you, but also everyone. It is really difficult for everyone. But because of Mogul Sero's method, Mogul Seroji, according to the Mogul Sero's method, because of Mogul Sero's teaching method and Mogul Sero's great compassion, we have a chance to understand what is Paticca Samuppada. Otherwise, the meaning of Paticca Samuppada is really difficult to understand. When you study Pali Canon and commentary, you can find out Paticca Samuppada, Pali and Myanmar language. You can find out. When you see Paticca Samuppada, the meaning of Paticca Samuppada, it is really difficult to understand. Really difficult to understand. But because of Mogul Sero's great compassion, we have a chance to study dependent origination and Paticca Samuppada, and we have a chance to understand very easily. According to the Mogul Sero's method, what is the meaning of Paticca Samuppada? Paticca and Samuppada. There are two words. What is the meaning of Paticca? What is the meaning of Samuppada? As I understand, I like to try to explain as much as I can.
Paticca means depending on, dependent upon. Paticca means dependent upon. Dependent on, dependent upon. Samobhada means arising or origination. Arising or origination. Paticca means dependent upon. Samobhada means arising or origination. Paticca Samobhada means dependent arising or dependent origination. What is the meaning of dependent origination? Dependent on cause, originate effect. Dependent on cause, originate effect. Dependent origination means cause and effect. That is my understanding, my explanation, not any others scholars' explanation. This is my understanding and my explanation, very short to the point. To understand very easily, this is the meaning of the Paticca Samobhada. What is the meaning of Paticca Samobhada? Paticca Samobhada means cause and effect only. Cause and effect only. Depending on good cause, originate effect. Depending on good cause, there arise good effect. Depending on bad cause, there arise bad effect. Cause and effect only. As I understand, there is no smoke without fire. There is no effect without cause. Whatever is cause and effect only. In this world, in this universe, everything is cause and effect. That is called dependent origination. Dependent origination means cause and effect only. If you understand cause and effect, you understand dependent origination. You understand Paticca Samobhada. Yes, I understand. Okay. Dependent origination means cause and effect. If you understand cause and effect, you understand dependent origination. That is enough. It is very Person cause of continuous chemist formation, ignorance, became grasping, craving. Yes. That is grasping and craving. That is present connection, present link. That is. Yes, but Yes. Later on, I will try to explain present link and present and future link, and so on. Later on, I will try to explain. And today is the second day of this course, second day only. That's why I'm trying to explain. Basically, I have to explain 12 factors one by one. I didn't explain any factors, any 12 factors, any of 12 factors. So, please wait that the lengths. About the lengths, I didn't explain concerning with the lengths, 3 lengths. In this connection, in this diagram, there are 3 lengths. The first link is past and present, and the second one is present and present. The third one is present and future links. There are 3 links in this diagram. I didn't explain any links in this diagram. So,
at first I have to explain 12 factors basically. That's why today what I'm going to explain is Paticcasamuppada at first. If you understand Paticcasamuppada, I have to explain 12 factors, basically 12 factors. 12 factors are mainly important in this diagram. Without understanding 12 factors, you cannot understand dependent origination, Paticcasamuppada. You cannot understand. If you want to understand Paticcasamuppada, dependent origination, you have to study 12 factors one by one. 12 factors are mainly important. Without understanding 12 factors, it is impossible to understand dependent origination. That is a must. That is really essential. So, at first you have to understand 12 factors. Among the 12 factors, the first one is avijja. The first one is avijja. Avijja in Pali word. What is the meaning of avijja? Avijja means ignorance. Avijja means ignorance. What is the meaning of ignorance? Ignorance means no understanding, lack of knowledge, no understanding. In brief, no understanding the Four Noble Truths. No understanding the Four Noble Truths is called ignorance. That is called avijja in Pali word. In English, that is ignorance. No understanding of the Four Noble Truths. To explain this ignorance, you have to understand the Four Noble Truths. Without understanding the Four Noble Truths, you cannot understand ignorance also. So, at first, you have to study the Four Noble Truths. In Pali word, dukkha sacca, samudaya sacca, nirodha sacca, magga sacca. Dukkha, samudaya, nirodha, and magga. Dukkha means suffering. Especially dukkha is dukkha, that is enough. When we translate dukkha into suffering, that is not enough. Some scholars dislike to translate dukkha as suffering. But to understand what is dukkha, we used to translate dukkha means suffering. We used to translate dukkha as suffering. So, dukkha means suffering. Samudaya means the cause of suffering. Dukkha, suffering. Samudaya, the cause of suffering. Nirodha, cessation. Nirodha means cessation. Dukkha, suffering. Samudaya, the cause of suffering. Nirodha, cessation. Magga, the way leading to the cessation. Magga, the way leading to the cessation. Suffering, the cause of suffering, cessation, the way leading to the cessation. In detail, the first one, dukkha sacca. What is the meaning of dukkha sacca? Dukkha sacca means the noble truth of suffering. The noble truth of suffering. Sacca. Sacca means truth. In this connection, this is
not normal truth. This is noble truth, different from normal truth. This is a noble truth. That's why Ariya Satya, in Pali word, Ariya Satya, not normal Satya, not normal truth. This is different from normal truth. Generally, we know Satya, that is truth. The meaning of Satya means truth. Here, in this connection, this is Ariya Satya. That's why when we translate Ariya Satya, noble truth, this is a noble truth, not normal truth. The noble truth of suffering. Dukkha Satya, the noble truth of suffering. Samudaya Satya, the noble truth of the cause of suffering. The noble truth of the cause of suffering. That is called Samudaya Satya. Nirodha Satya, the noble truth of cessation of suffering. Cessation of suffering. Noble truth of cessation of suffering is called Nirodha Satya. Magga Satya means the noble truth of the way leading to the cessation of suffering. The noble truth of the way leading to the cessation of suffering is called Magga Satya. The noble truth of suffering, the noble truth of the cause of suffering, the noble truth of cessation of suffering, the noble truth of the way leading to the cessation of suffering. If you understand the Four Noble Truths, we can explain avijja. Otherwise, we could not understand avijja. Without understanding the Four Noble Truths, you cannot understand avijja. To understand avijja, at first, you have to study the Four Noble Truths at first. That is very important. So, avijja means ignorance. Ignorance means lack of knowledge, lack of understanding. Lack of understanding is called avijja or ignorance. So, you have to understand avijja means ignorance. How avijja is ignorance? What is the ignorance? We have to study according to the Buddha's teaching or according to the commentary, according to the Pali Canon. We have to study. When we study, ignorance means ignorance of the noble truth of suffering, ignorance of the noble truth of the cause of suffering, ignorance of the noble truth of cessation of suffering, ignorance of the noble truth of the way leading to the cessation of suffering. That is called avijja. To put it in a nutshell, avijja means ignorance of the Four Noble Truths. That is short to the point. What is the avijja? Avijja means the ignorance of the Four Noble Truths. The ignorance of the Four Noble Truths is called avijja. So, to understand avijja, we have to study the Four Noble Truths at first. This is, in brief, the meaning of avijja in brief. In addition to this, the other four avijjas are also included here. Concerning with the avijja, we have to study more and more. Now we study, and concerning with the avijja, here avijja means not understanding the Four Noble Truths.
Avijja means ignorance of the Four Noble Truths. Furthermore, avijja means, according to the Abhidhamma Pitaka, avijja means ignorance of past aggregate, ignorance of past aggregate or past life, ignorance of present aggregate or present life, ignorance of past and ignorance of future aggregates, ignorance of past and future aggregates or past and future lives. The last one, ignorance of dependent origination, paticcasamuppada. Ignorance of paticcasamuppada, so-called dependent origination. In this connection, avijja means ignorance of the Four Noble Truths and ignorance of past existence, ignorance of future existence, ignorance of past and future existence, ignorance of paticcasamuppada, so-called dependent origination. In this connection, we have to understand avijja means ignorance of 8 objects. Ignorance of 8 objects is called avijja, that is ignorance. Talking about avijja, we have to study these 8. Without understanding these 8, it is not complete. Concerning with avijja, concerning with ignorance, it's not complete. It is not enough. So we have to study these 8 objects. If you understand these 8 objects, you understand avijja physically. And then you can study more and more. You can study many more story and many more data. The more you study, the more you have knowledge, and the Buddhist scripture or any other daily routine also, you can have experience. When you study avijja, you can use many examples, many story, something like that. So, whatever it is, when you study avijja, you have to understand these 8. Without understanding these 8, it is not enough, not complete. So, when you study avijja, you have to know, you have to understand these 8. This is a must. When you understand these 8, it is enough. Concerning with avijja, that is very important point. And this paticcasamuppada and this doctrine of paticcasamuppada, the doctrine of dependent origination. Dependent origination, there are 12 factors we have to study. 12 factors. Among the 12 factors, now we have already finished avijja, only one. But when you study avijja, when you study more and more, you may have more and more knowledge. Only one avijja, you can give Dhamma talk, and 1 hour, one time, 1 hour also you can give Dhamma talk concerning with avijja. If you have more knowledge, you can give Dhamma talk 10 hours concerning with avijja. 10-day course also, the whole 10-day course, you can give Dhamma talk concerning with avijja. If you have more knowledge, you can give Dhamma talk more and more.
So this dependent origination is very deep and deep. Depend on listener, depend on meditators, depend on preachers. We may understand, we may know dependent origination. Dependent origination is very deep and deep. At the time of Buddhas, Venerable Ananda said, Venerable Sir, this dependent origination is very easy to understand, really easy to understand. Don't talk about that. Don't say that, Ananda. This dependent origination is not easily to understand. Not easily to understand. It is very deep and deep. Deep and appear deep. This is deep and deep. Don't say that. Even the Buddha denied Venerable Ananda's word. Even the Buddhas. So, why is that? Because dependent origination is deep and deep, very difficult to understand, very difficult to penetrate. When you understand dependent origination, you understand cause and effect. When you understand cause and effect, you understand the Four Noble Truths. When you understand cause and effect, you understand the Four Noble Truths. The Four Noble Truths. The Four Noble Truths is also suffering, the cause of suffering, cessation of suffering, the way leading to the cessation of suffering. Suffering means effect. The cause of suffering means cause. Cessation means effect. The way leading to the cessation of suffering means cause. Suffering, suffering, bad effect. The cause of suffering, bad cause. Cessation, good effect. The way leading to the cessation of suffering, good cause. Bad effect, bad cause, good effect, good cause. Effect and cause. Effect and cause. Cause and effect only. When you study the Four Noble Truths, the Four Noble Truths is also cause and effect only. When you study the Four Noble Truths, you understand cause and effect. When you study Paticcasamuppada, dependent origination, that is also cause and effect. When you understand dependent origination, you understand. When you understand the Four Noble Truths, you understand dependent origination. In Pali word, Yo Paticcasamuppada Pasati So Dhamma Pasati. The one who sees dependent origination, see the Dhamma. The one who sees the Dhamma, see dependent origination. So, cause and effect are very easy to understand cause and effect, not like that. To understand cause and effect, really difficult. When you listen cause and effect, this is very easy to understand. You may think, we may think, but not like that. Very difficult to understand. If you understand cause and effect, you attain realization of Nibbana. If you understand cause and effect, you attain realization of Nibbana. Now we cannot attain realization of Nibbana. Why is that? Because we cannot realize cause and effect completely. To understand cause and effect is really difficult. When you
understand cause and effect, you attain realization of Nibbana. You attain the Four Noble Truth, you attain realization of Nibbana. So this is very deep indeed. Now we don't understand the Four Noble Truth. Why we don't understand the Four Noble Truth? Because we have ignorance, avijja. We have ignorance. Because of this ignorance, we cannot realize the noble truth of suffering. We cannot realize the noble truth of the cause of suffering. We cannot realize the noble truth of cessation of suffering. We cannot realize the noble truth of the way leading to the cessation of suffering. We cannot realize the Four Noble Truth because we have ignorance. So we have to try to remove this ignorance. We have to try to remove this ignorance. Why do we remove this ignorance? By practicing meditation. By practicing meditation, at first we have to remove by studying, by reading, by learning, we can remove ignorance. This is temporarily removing. When you practice meditation, at the time you can remove ignorance. At the time you can remove completely. By practicing meditation, you can remove this ignorance. So, what I'm talking about is ignorance. Here, to understand ignorance, we have to study 8 objects. The noble truth of suffering, the noble truth of cessation of suffering, the noble truth of, the noble truth of suffering, the noble truth of the cause of suffering, the noble truth of cessation of suffering, the noble truth of the way leading to the cessation of suffering. Here in this explanation, here 4 noble truths. After that, past existence, past aggregate, future aggregate, past and future aggregates, paticca dependent origination. Altogether 8 objects. Ignorance of these 8 objects are called avijja. Today, what I'm explaining is avijja, ignorance. To understand ignorance, you have to study 8 objects. If you know 8 objects, it is enough. Concerning with avijja, it is enough. You can give Dhamma talk, you can study, you can give Dhamma talk, or you can practice meditation according to the dependent origination, according to the Mogul Seros method. This is a basic point, very important. Basically, we have to study these 8 objects. That is called avijja, that is called ignorance. Concerning with the avijja, okay, Zero, and someone explain concerning with avijja, what you understand, how you understand on avijja, dependent origination. As you understand, please tell me, please give Dhamma talk. I'm trying to listen your Dhamma talk concerning with avijja. Please explain me. Concerning with avijja, please tell me as you understand. For you, so you got a little bone, zero to Baba Lobon. You didn't pure like that. Take a my idea of a pipi yavare. A ways and about the beetle, not let the lolly pure biava. Take a my idea of pure. Zero, and then loudly. Now, what is the avijja?
it is science or lopa and tanna. It is the eight. It is the eight kulasa and causal action. Karma. Abhijana. This is actually no abhesa. This is aveja. This is a Pali word, aweza. This is aweza. Ignorance or delusion. Yeah. Avesa means especially, actually this is delusion. This is delusion. Aveja means delusion. And essence. Delusion of the Four Noble Truth, that is called aveja, that is called aweza. Aweza. Yeah, this Burmese language, that is aweza. Aweza is ignorance. It is synonymous with delusion, moha. Aweza and moha. Yeah, that is correct. Yes. Yeah. It is the primary root of the evil and suffering in the world. Yeah, this is the root of suffering. The root of suffering. This is very important. Yeah. We should understand. The Four Noble Truth. The Four Noble Truth. The Noble Truth or suffering. The Noble Truth or also suffer the Noble Truth or cessation of suffering. The Noble Truth or the path leading to the cessation of suffering. Why do we understand? We are matter. We are matter. Mind and matter. Before to keep in mind forever, we will die one day. One day, yes. Yeah. Yes. We want the one day to keep in mind matter every time. Every time, yes. Yeah, that is to understand inside knowledge. You okay? Very good. Yes. Yes, very good explanation. Your explanation is more than me. Yes, I could not explain. Aveja means moha or delusion. I cannot explain like you. Your explanation is more than me. Okay, တရားတော်လုပ်ပါအောင်ဒီမှာကြီးတွေလုပ်ပါအောင်နည်းနည်းဘယ်လောက်လေးနားလဲဆရာတော်နားလဲတာလေးပြောသွားတယ်လို့ပေါ့ဟုတ်ပါပြောပါဗျာဘုန်းကြီးစိုးရီကတော့နားလဲပြီးသားပါကဲဒီကောင်မကြီးတွေလက်စွမ်းပြပါအောင်နည်းနည်းလေးချိန်လေးနည်းနည်းကြံနေအဝိဇ္ဇာဆိုတဲ့စကားလုံးလေးတစ်လုံးပေါ့နော်ဝိဇ္ဇာဆိုတာလေးကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာအဝိဇ္ဇာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်ကတော့အနှစ်သာရအနေနဲ့ကတော့ဒီ၈ချက်ပါပဲဒုက္ခသစ္စာကိုမသိခြင်းသမုဒိယသစ္စာကိုမသိခြင်းនិရောဓသစ္စာကိုမသိခြင်းမဂ္ဂသစ္စာကိုမသိခြင်းတန္တရာရဲ့ရှေ့အစွန်းလို့ခေါ်တဲ့အတိတ်ဘဝအတိတ်ခန္ဓာတွေကိုမသိခြင်းနောက်ဆုံးလို့ခေါ်တဲ့အနာဂတ်ဘဝအနာဂတ်ခန္ဓာတွေကိုမသိခြင်းအတိတ်နဲ့အနာဂတ်ပေါ့ရှေ့ဆုံးနောက်ဆုံးနှစ်ခုလုံးကိုမသိခြင်းနောက်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါဒ်ကိုမသိခြင်းဆိုတဲ့အချက်၈ချက်ကတော့အဝိဇ္ဇာကြောင့်ကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာဒီ၈ချက်ကိုကြော်သွားလို့တော့မရဘူးဒီ၈ချက်
ကိုကြော်သွားလို့ကတော့မရဘူးပေါ့ဒါဆိုရင်သူကမပြည့်စုံသေးဘူးမလုံလောက်သေးဘူးဒါကတော့အခြေခံအကျဆုံးအနေအချင်းဝိဇ္ဇာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေ့လာမယ်ဆိုရင်ဒါအခြေခံအကျဆုံးချက်လက်ဖြစ်ပါတယ်စာနဲ့ပေနဲ့လေ့လာခြင်းလေဆိုရင်ဒီရှစ်ချက်ကတော့ပြည့်စုံနေရမယ်ဒါပေမဲ့လို့ဒီရှစ်ချက်ထဲကကိုယ်ကတစ်ချက်ချက်ကိုနားလည်ရင်လည်းပဲသူဟာနဲ့သူတော့စင်ပြေပါတယ်ပြည့်ပြည့်စုံစုံဆိုရင်အဝိဇ္ဇာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တည်တည်ချာချာလေ့လာခြင်းလေဆိုရင်ဒီရှစ်ချက်ကိုလေ့လာကြရမှာဖြစ်တယ်ပြန်ပြီးတော့ဟောခြင်းပြောခြင်းလည်းပဲအဝိဇ္ဇာဆိုတာဘာလဲဒီရှစ်ချက်ကိုတွေးဝေးတာဒီရှစ်ချက်ကိုမသိတာအဝိဇ္ဇာပဲအဲ့ဒါကတော့အခုဒီရှစ်ချက်ကိုမသိတဲ့အဝိဇ္ဇာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ထပ်ဟောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဟိုအဝိဇ္ဇာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တဏှာကြီးဟောရင်လည်းပဲရနိုင်တယ်ဒီတဲ့ဉာဏ်ထက်တဲ့ဆရာတော်တွေကျတော့10နာရီလောက်ဟောတယ်ဒီတဲ့ဉာဏ်ထက်ရင်တော့လည်းပဲနိုင်ပေါင်းမြောက်များစွာဟောနိုင်မှာပေါ့အဝိဇ္ဇာဆိုတာကတော့အယံကိုကျေဝန်းတယ်အယံကိုနည်းနည်းတယ်အယံကိုလေးနဲ့တယ်အဲ့တော့မိမိပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မိမိပေါ်မှာမူတည်ပြီးနားလည်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်မိမိကလေးလာအားကောင်းရင်ပိုနားလည်မယ်လေးလာအားတိတ်မကောင်းဘူးဉာဏ်လည်းတိတ်မထက်ဘူးဆိုရင်တော့နည်းနည်းပါးပါးလောက်ပဲနားလည်မယ်အဲ့တော့ဘုရားတပည့်တော်များဆရာတော်များငယ်ငယ်တုန်းကကိုရင်ဘွားကြက်ခဲ့တဲ့အဝိဇ္ဇာဟာအခုချိန်မှာသိတဲ့အဝိဇ္ဇာနဲ့မတူတော့ဘူးကိုရင်ဘွားတုန်းကကြက်ခဲ့တာကတော့မသိတာအဝိဇ္ဇာပဲသစ္စာလေးပါးမသိတာအဝိဇ္ဇာပဲဆိုတော့ပြီးသွားတာအခုပလင်မော်တက်ရတော့မယ်ဆိုတော့သူများကိုဟောရမှာအဲ့တော့သစ္စာလေးပါးကိုမသိတာအဝိဇ္ဇာဆိုတာသစ္စာလေးပါးဆိုတာဘာလဲဆိုတာအရင်တုန်းကတော့ဒုက္ခသစ္စာသမုဒယသစ္စာនិရောဓသစ္စာမေဃသစ္စာဒီလောက်ကလေးကြက်ခဲ့တာပေါ့အဲ့ဒါလေကြက်ထားတာလေးကအခုလိုရွတ်လိုက်ရင်ကုန်သွားမှာပေါ့ဒါပေမဲ့လို့ခုချိန်မှာတော့ပြန်လေးလာတဲ့ခါကျတော့ဒုက္ခသစ္စာဆိုတာဘာလဲထပ်ပြီးတော့လေးလာခွင့်ရသွားတယ်လေးလာတော့သိခွင့်ရသွားတယ်ဒုက္ခသစ္စာဆိုတာအမိဝမ်း၌ပရိသန်နေရတာကလည်းပဲဒုက္ခဝေရတာဒုက္ခနာရတာဒုက္ခသိရတာဒုက္ခရတာမလို့လိုတာမရတာဒုက္ခချစ်ခင်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့ခွဲခွာပြီးတော့နေရတာဒုက္ခမချစ်ခင်မနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့အတူတွဲနေရတာဒုက္ခနောက်ဆုံးအနှစ်ချုပ်ကတော့ဖြစ်ပြီးပျက်စီးတဲ့ခန္ဓာ၅ပါးယုံနာနှစ်ပါးတို့ရဲ့ဖြစ်ပြီးတော့ပျက်စီးသွားတာဟာဒုက္ခအစစ်ပဲအဲ့တော့ဖြစ်ပြီးပျက်စီးတဲ့ဒုက္ခဖြစ်ဒုက္ခပြည့်ဒုက္ခကတော့တကယ်အနှစ်သာရပဲအဲ့ဒီဒုက္ခတွေကိုဒုက္ခသစ္စာလို့ခေါ်တာအဲ့တော့ဒီလိုမျိုးလေးတွေထပ်ထပ်ပြီးတော့လေးလာခွင့်ရတယ်တရားဓမ္မတွေယောဂီသူတော်စင်တွေကိုပြန်ပြီးတော့ဟောတဲ့ခါကျတော့ကိုယ်ကပိုသိသွားတယ်။ဩအမိဝမ်းထဲမှာပရိသန်နေရတဲ့ဒုက္ခအဲ့ဒီပရိသန်နေရတဲ့ဒုက္ခကိုလည်းထပ်ပြီးတော့အကျေချက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဆရာတော်များထပ်ပြီးတော့ဒါလေးလာရမှာပေါ့။လေဒီဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့လင်္ကာနဲ့တူတယ်ဝိသုဒ္ဓအောင်ဆရာတော်ဘုရားကြီးလားလေဒီဆရာတော်ဘုရားကြီးလားစာသစ်စာကျက်အောက်ထက်ဝန်းရံပုတ်နှန်းကြီးလောင်းကျင်းမြောင်းမဲမိုက်မိဝမ်းတိုက်ဝဲဘင်း၌လောက်လို့ကြောက်ကိုဝမ်းပြုဒုနှစ်ခုကြဥကောင်းထားလျက်မိဖုရားလက်ဆုပ်တင်ငုတ်တို့မှမြောက်အိုကုတ်တိနေအလံပဲမိငွေငယ်ချီတို့အမိစခါပူဤစားလေကိုသာဆက်ဆက်တပြက်တစည်းဆေလနေ၍လေကံမစဥဆောင်ချတာမဲဝါတို့ရောက်တန်ကောက်ပေါက်ကဆွဲမြောက်စင်ပြောင်းတန်တောင်ကြိတ်ချီပုံနေရိကပြင်တို့ကြလေအစွာတိဟံကြီးပြန်ဒုက္ခတွေ့ကြုံရသည်မူလစာတိအနှုံးဒီဒါကတော့အဲ့ဒီလင်္ကာရှင်းရင်ဇာတိကလေးတစ်ခုတွေကိုတဏှာကြီးလောက်ရောက်သွားမှာပေါ့နော်ဒီလင်္ကာလေးကိုသာပိုင်မနေနဲ့ရှင်းသွားရင်အမိဝမ်းထဲမှာပရိသန်နေရတဲ့ဇာတိဒုက္ခတစ်ခုတွေကိုတဏှာကြီးဆိုရင်လည်းဟုတ်တယ်နိုင်ဝက်ဆိုရင်လည်းဟုတ်တယ်ကိုရှင်းသလောက်ဒီလိုဖြစ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါတွေကအလွန်အင်မတန်မှနည်းနည်းတဲ့တရားတွေအလွန်အင်မတန်မှကိုလေးနေတဲ့တရားတွေအမိဝမ်းထဲမှာပရိသန်နေရတဲ့ဒုက္ခအလွန်အင်မတန်မှကြီးမားတဲ့စာသစ်စာအောက်အဲ့တော့စာသစ်စာကျက်အောက်ထက်ဝန်းရံစာသစ်စာကျက်အောက်ထက်ဝန်းရံအဲ့တော့အမိဝမ်းထဲမှာနေခဲ့ရတဲ့အနေထားလေးကိုပြန်ကြည့်လိုက်တော့အစာသစ်အိမ်ကြီးရဲ့အစာဟောင်းအိမ်ကြီးရဲ့အဲ့ဒီနှစ်ခုကြားထဲမှာကိုယ်ကနေခဲ့ရတာကိုယ့်ရဲ့အောက်မှာနေရတာကတော့ကိုယ့်ရဲ့အောက်မှာရှိနေတာကအမိဝမ်းထဲမှာကိုနေခဲ့စဉ်အခါတုန်းကအစာဟောင်းအိမ်ကြီးကိုခုထိုင်ထားတာအစာဟောင်းအင်ကြီးကိုခုထိုင်ထားတာအစာသစ်အင်ကြီးကိုခေါင်းပေါ်မှာရွက်ထားတာအစာသစ်အင်ကြီးကိုအောက်မှာဖိထိုင်ထားအစာဟောင်းအင်ကြီးကိုခေါင်းပေါ်မှာရွက်ထားဒီလိုနေခဲ့ရတာ
အစာဟောင်းအိမ်ဆိုတာကယဉ်ကျေးအောင်ပြောတာအဲ့တော့အစာဟောင်းအိမ်ဆိုတာစားထားတဲ့အဟောင်းနေဆိုတော့မစင်တွေကိုပြောတာမစင်တုပ်ကြီးကိုဖိထိုင်ထားရတာအမိဝမ်းထဲမှာနေခဲ့စဉ်အခါတုန်းကအစာသစ်အိမ်ဆိုတော့သိပြီးတော့မကြသေးခင်ကစားထားတဲ့အစာသစ်တွေဆိုတော့ဒါတွေထွက်လာရင်အိုးခွေးအံပတ်ဒီကဲ့သို့အလွန်အင်မတန်မှယွန်စရာကောင်းတယ်ဆက်ဆုပ်စရာကောင်းတယ်ဒါကြောင့်အမိဝမ်းထဲမှာနေခဲ့ရတာကိုပြန်ကြည့်ရင်ခေါင်းပေါ်ကခွေးအံပတ်ထုတ်ကြီးအောက်ကမစင်ထုတ်ကြီးမစင်ထုတ်ကြီးနဲ့ခွေးအံပတ်ထုတ်ကြီးရဲ့ခြားထဲမှာနေခဲ့ရတာ6လကျော်10လတိတိဆိုတော့အလွန်အင်မတန်မှဒုက္ခတွေကြီးတယ်တဲ့ဇာတိဒုက္ခအလွန်ကြီးတယ်ဆိုတာလေးကိုဒါရှိကဆရာတော်ဘုရားကြီးများကနေပြီးတော့လင်္ကာလေးနဲ့ဆုံးမထားတဲ့ခါကျတော့ဆရာတော်များဘုရားတပည့်တော်များအလွန်အင်မတန်မှလည်းပဲလင်္ကာလေးရွတ်ပြီးတော့ဟောရတာအလွန်အင်မတန်မှလည်းကြီးညိုစရာကောင်းတယ်မှတ်သားစရာလည်းကောင်းတယ်တန်ဝေကလည်းဖြစ်စရာကောင်းတယ်ဒါလေးကတော့ဒါဇာတိဒုက္ခတစ်ခုတည်းကိုပဲဒါအများကြီးကိုနားလေရင်နားလေတယ်လို့ချက်ပြီးတော့ဆရာတော်ဘုရားများပြန်ဟောပြမယ်ဆိုရင်လည်းပဲဒါရနိုင်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာလည်းပဲဒါဒုက္ခသစ္စာနဲ့ပတ်သက်လို့နောက်ပိုင်းကျရင်တော့ဘုရားတပည့်တော်ဆက်ပြီးတော့ဒါလေးတွေလည်းအကြောင်းအကျိုးညီညွတ်တဲ့ခါမှာအင်္ဂလိပ်လိုလေးတွေတွဲပြီးတော့ရှောက်ထားပါမယ်အခုတော့ရောသွားမှာဆိုလို့အဝိဇ္ဇာဒီကနေ့အဝိဇ္ဇာတစ်လုံးပေါ့ပြီးကြတဲ့ပတ်နဲ့အခုဒီပတ်နဲ့အဝိဇ္ဇာတစ်လုံးကိုဘုရားတပည့်တော်များရှောက်ထားပါတယ်အဝိဇ္ဇာဆိုတာမသိတာဟာအဝိဇ္ဇာပဲအဲ့တော့ဘာတွေကိုမသိတာလဲမင်းဒုက္ခသစ္စာကိုမသိတာကလည်းအဝိဇ္ဇာသမုဒိယသစ္စာကိုမသိတာကလည်းအဝိဇ္ဇာនិရောဓသစ္စာကိုမသိတာကလည်းအဝိဇ္ဇာမေဃသစ္စာကိုမသိတာကလည်းအဝိဇ္ဇာသစ္စာ၄ပါးကိုမသိတာအဝိဇ္ဇာဒါတစ်ပိုင်းပေါ့ဒါကတော့သုတ်တံပေါ့သုတ်တံပိဋကရဲ့အလိုပေါ့ဟိုဘက်အဘိဓမ္မာပိဋကရဲ့အလိုကြတော့တန္တရာရဲ့ရှေ့အစွန်းကိုမသိတာအဝိဇ္ဇာတန္တရာရဲ့နောက်အစွန်းကိုမသိတာအဝိဇ္ဇာရှေ့အစွန်းနောက်အစွန်းနှစ်ခုလုံးကိုမသိတာအဝိဇ္ဇာပရိစ္ဆသမုပ္ပါဒ်ကိုမသိတာအဝိဇ္ဇာအဲ့တော့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါဒ်ကတော့နိကေ9ရပိဋက3ဘုံလုံးမှာအကုန်ပါတာပေါ့သုတ်တန်နဲ့လည်းပါတယ်ဗိဓမာတွေလည်းပါတယ်ဝီနည်းတွေလည်းပါတာပဲအလွန်နဲ့နေတဲ့တရားဆိုတော့ပိဋက3ဘုံမှာမပါတဲ့နေရာအလွန်ရှားပါတယ်အလွန်အင်မတန်မှရှားပါတယ်အဲ့တော့ပရိစ္ဆသမုပ္ပါဒ်တရားကြီးအလွန်အင်မတန်မှနေတဲ့တရားကြီးဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီနေတဲ့တရားကြီးကိုဘုရားတပည့်တော်တို့အင်္ဂလိပ်လိုမြန်မာလိုဒါလေးလာခွင့်ရသွားတာဖြစ်ပါတယ်မနေ့ဖန်တောက်ကြနေ့မနေ့ဖန်မှာတော့ဖြင့်သင်္ခါရကိုဆက်ပြီးတော့ရှောက်ထားပါမယ်သင်္ခါရနဲ့အဝိဇ္ဇာနဲ့ဆက်ဆက်ပုံကလေးပြန်ပြီးတော့ညီကုန်းချုပ်ပါမယ်ဗျာအဲ့တော့ဒီကနေ့အဝိဇ္ဇာရဲ့အကြောင်းတစ်ခုတည်းကိုပဲဘုရားတပည့်တော်တို့ရှောက်ထားပါတယ်ဒီအဝိဇ္ဇာအကြောင်းကလေးကိုမှတ်သားနာယူကြည်ညိုပြီးတော့အဲ့ဒီအဝိဇ္ဇာနဲ့ဆက်ဆက်တဲ့တရားကလေးကိုသိလေသိကြပါစေသိတဲ့အတိုင်းလဲကျင့်ကြံကြိုးကုပ်ပွားများအားထုတ်ကြ၍ဒုက္ခခတ်သိမ်းအကုန်ငြိမ်းနိုင်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်များများဖြစ်ကြပါစေလို့ဆန္ဒပြုရင်းအပမဒိနမမေ့မလျောမပေါ်မတန်ထက်သန်သောအပမာရတတိတရားဖြင့်တံပါဒိဋ္ဌကိုစီကိုငါပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်တည်းကဲအလုံးနားလို့ရပါပြီဆရာတော်တွေရောဒီမကြီးတွေရောမနေ့ဖန်ကြမှာတွေ့ကြသေးတာပေါ့မနေ့ဖန်9 နာရီကြမှာ